Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an, pini nelitum Karbi Anglong Live team pen puthot neli kedo abangke ladak ilitum Karbi akhei aharchi alongsi nelitum, nelitum dolo Karbi Anglong Live pen. Aharchi pulote ilitum dak pensi ilitum Karbi aphurkimo ke ilitum chengponlo, jutang jubat nimrokom ilitum akhei asimbon ke dak pensi pirthe dak pachethangponlo pulote ladak Taralangso henlo. Lasi labangso Taralangso Karbi People's Hall along labangso chetai alongsi nelitum non Karbi Anglong Live pen dolo, jasemet alangli nelitum kadokave ta alangliphan ke chepachini si joklo, athema alangliphan ke chini abang avelo. Chomna Oki Phru pu labangso lunjir penang an chethanglo, ave kimi atum sami reel selam set setlo. Pen labangso lunjir arjulong pulote isi positive energy longlong pen ning arong itum Karbi akhei la-an jo. Di Oki Phru pen sami itum ajutang do, pen ko-an lone ning cheparong itum akhei rengdok rengni pirthe kedodun ko-an lone, lasi labangso lunjir itum karjulong pen ko-an lone ning cheparong, lasi alangli lunsepo akai lamu si itum chingki saham si itum vanglo. Tangte nangli ahin pen le itum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan nangli men, nangli kur, nangli hem sarpi sarbura amen, lapen nangli schooling, lapen nangli rong amen, nangli tomo abang nangli nangchethan. Kardom, Karbi Anglong News Live atum aphan. Chengche aphrang, nangli lunjir pen le pangchengpon. Kalagi ma. Oh, ita. Chomna Oki Phru dadunde ma Ong Phru, Eldrin Hayden pensi kiphruji dirju. Chomna Oki Phru, Chomna Oki Phru, Chomna Oki Phru, Chomna Oki Phru, dadunde ma Ong Phru. Aduh, ini ada mo? Eldrin Hayden pensi kiphruji dirju. Chomna Oki Phru, dadunde ma Ong Phru. Eldrin Hayden pensi kiphruji dirju. Chomna Oki Phru, Chomna Oki Phru, Chomna Oki Phru. Eldrin Hayden alang chiding bang. Oh, stop. Oh. Oki Phru chilodun sar et biding jang. Jeans keng-ok chosma topi filter isip jang. Amen. Oki Phru chilodun sar et biding jang. Jeans keng-ok chosma topi filter isip jang. O sami atum kapon mani bek plengrang. Upaya. O sami atum kapon mani bek plengrang. Ayo. Indi loji lipstick make up earring rang. Chomna Oki Phru dadunde ma Ong Phru. Eldrin Hayden pensi kiphruji dirju. Chomna Oki Phru, Chomna Oki Phru, Chomna Oki Phru. Ada beda ada siapa? Labangso lunjir karjulong pen ko-an lone ilitum di Karbi Anglong arat, lasi alangliphan ilitum kaike mata kiru kipajirlo alangli lunsepo. Lasi alangli akai lamu nangli ahin pen ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum pachinipon iknon. Kardom. Chomna Oki Phru alunjir ketok lapen ate-ot kipi ilitum kachinghon-e Lammet Phurpo alangli men parno-ikdet pen neli akehai Teja Sing Hanse, neli Karbi Anglong Idol along kepatidun kelongdun cheng alunjir. Ladak pensi neliphan Karbi Anglong arat atum sitame nangkachinilo. Lapen neli men Mindar Phangcho. Lapen neli rong ahokpet abangke neli Hanboka pusi kipu, Hanboka Sarmen Phangcho arong. Ahok pen neli rong. Lapen neli po amen Hemai Phangcho. Lapen neli pai amen Kache Kropi. Lapen nelitum korte bang throk. Ingjir bang hini. Lapen non haladak pen neli lun kelun cheng. Ha. Sot pulo tangte neli la vochu ap ihin, notice ap ihin nam ketok ketok, ihin nam ketok ketok, laso ritjo inut sarpi atum rot. Lapen laso lun ning hangpik. Ladak pensi neli lun charli lo. Labang neli parno dak po amen Samson Ingti alun. Neli ning hangpik. Laso alun si neli charli che. Charlidun tong. Alun ta lasi, laso alun lapu henlo neli kelun cheng, neli ning hang cheng cheng. Nang boilun sita ale ave. Upai ke kirlale. Upai ke kirlale. Ove suri pe hakopai. Sondunang libangso akai. Nang boilun sita ale ave. Kopai ke kirlale. Kopai ke kirlale. Lahen neli ning hang cheng. Anando. Lapen vangbom, vangbom, vangbom neli. Ladak Taralangso Karbi Film Co-operative pu doji pu. Rong asor chethan jo, Junel atum abang. Nang kedun vek non hadak pu neliphan pulo. Amat neli nangchetrek ji, dak vang ke ji lo. Taralangso Karbi People Hall along neli aphrang opera student pu dolang. 1985 pen dak vangji lo. Dak vangji pen neli. Laso ta neli lun abang ning hangpik. Staff notation tangho. Laso ta neli composition ta pidundun lo. Ladak ta lumbor penang kelongdundun ho. La ta a-classical do, jan do. Cheng ta charlidun lo. Kongsi ta nirvut, kumli eng ta rot, mandolin ta rot, guitar ta sap-o rot, dholoki ta sap-o thethek, lapen dholoki ta lo. Lason charlidun, charlidunbom. Lapen ke inut Dongka Bey guitar rot thekpik. Lapen non neli alangli men Prodip Ingti. Oh, alanglitum aphan chepachini tha? Alangli heno, haladak guitar thek cheng. La Dongka pen alangtum ke jirpo ko. Inut abang ke chevoi jui no, Sarsing Ingti. Alangli pen bangthom. Alangtum guitar thekpik. Alangtum along pensi neli gyan kelong-iklo, ladak ke lason ni. Hai, kada bun chetha ladak ke son ni. Anut rore lang, alangli heno neliphan than jai. Kardom speak ha? Cho, parlo alangli ke. Alangli ke nang rong son. Alangli ke, ahokpet abang ke, Anjok Haspani. Oh. Anjok Haspani asor lo. Nelitum dorapet opera student lo. Oh. Dorapet opera student nelitum. Oh. Lapen lapu arje di menai. Anke actor abang. Lapen vangbom, vangbom. Alangli ta la guitarist. Ladak dorapet charli rapet alangtum pen. Lake alangli men ke Onjit Teron pulo. Oh, Teron sor dungan tek nek pulo. Alangli ke non ke charlidun nong nong lapen festival alang guitar thekpik alangli ta. Guitar abang iri pinpin latum ke. Oh, non ta. Alangli ta jeni Bollywood actor pen. Lasi choro nai. Kado beda, beda, beda. Alanglitum guitar armung pen rokon neli abang ta ne chekhang un-epo dunjuipo. Dak lason alang. Ko alangtum than pani abang ta ko. Ako lun pipo. Oh, choklo ko chengphit. Oh. Lapu lason. Choro parlo ilitum Mirdan Prakso amang kuthu, lapen pini ilitum labangso chingki chethan ajai mek along sitame alanglitum apor nangchipidun thek apot alanglitum aphan akiru pi pajirlo. Pen ansose pumen pulo kachethe padinglo nang, alang ansose alanglitum hemtun isi rengdok rengni kaiteng kaimang alanglitum chubuchi sitame nang ahirjume padun nang. Tangte ilitum nangli ahin pen me ako puthot jinis nangdun jir pajirlo nang. To, Umponai Lengji. Oh, pu alun si neli nangpajoi ko. Lake ahokpet ke laso alun abang ke Rio Center along sita dolo. Karlitang mane ne ong ke ong arnam lo. Sodar Bey alun si neli ako pamedun pithu lo. Lasi bangso alun si lun ikpo. Ate ota alangli matlo. Ketok alangli matlo. Lasi alangli non pachari dinding la alang ke arnam mantang lo. Kechok kechok kita alang pediya pon mo mana. Lasi bangso alun si neli pajoi ikpo. Umponai Lengji aphrang lang erdang. Olo jor korpi ne penang ke. Chetong nang manai mo thangthang. Karbi Anglong penang ta Meghalaya pen ahoya longle angpi langdam nang. Lo jor korpi ne penang ke. Dohai ketangji aphrang. Umponai Lengji aphrang lang erdang. Lo jor korpi ne penang ke. Chetong nang manai mo thangthang. Lo jor korpi ne penang ke. Chetong nang manai mo thangthang. Karbi Anglong penang ta Meghalaya pen ahoya. Karbi Anglong penang ta Meghalaya pen ahoya. Longle angpi langdam nang. Lo jor korpi ne penang ke. Dohai ketangji aphrang. Umponai Lengji aphrang lang erdang. Lo jor korpi ne penang ke. Chetong nang manai mo thangthang. Kadokave ta tangte tha. Junior Pigan lo, nangli kosonsi la jutang jubat ning rokom along non nangli kedo ke Taralangso pulote pirthe thak, Karbi Anglong mo pirthe thak pu nangkoklo. Karbi Anglong apirbi mate Karbi Anglong havar ke kedo menai adim lo. Athema dak ke kaike mata ning karong di, kaike mata jutang jubat acheng muri dak pensi arjulongji di. Kaike mata isi rong aje le jutkok pusitame, kaike ta rong aje dover, aso angkung mang dover, amung armung mang dover nang. Rong dan Taralangso abang te. An kedo me adim along, kosonsi nangli kachirap? Neli kachirapdun alamthe ke lapu heno. Neli ho 95 pen vangjui pen. Ladak Hai Muche Tar Biji pusi hadak pen Karbi Anglong pensi neli dak vang-ikjuilo. Dak vangjui pen tangke ladak kethe ketheng pen chenglok charlidunlo ekdom. Ako practice ta practice pik, jogang ta practice lo, practice dunbom, practice dunbom, lapen dak dunbom, dun pen 95 pen dunbom, pining anlo jo. Neli ladak ahokpet ilitum Karbi Anglong kethangtup, ilitum kachinghon nei, alangli men pardo detpo, Maiphu Chandra Sing Kro. Alangli ako neliphan kaike mata lun akrong abang neliphan nahok sitame nangpalunpon chance nangpipik. Lasi neli alangli lun ta neli lunpi. Lapen alangli lun sitame, Pirbi alir acham, pipot murim sang, apor nilo vang, krisam ben nangman, pu alanglisi bangso lun neliphan nangpichenglo. Oh, to tangte itum Karbi Anglong Live kelang aron pagitha. Labang. YouTube along ta do-etlo, tame non dak sami neli pariklo. Pirbi ali racham pipot muri sami. Apor nilo an risamben nama. Apor nilo an risamben nama. Pirbi ali racham pipot muri sang. Apor nilo an risamben nama. Apor nilo an risamben nama. Pirbi ali racham pipot muri sang. Apor nilo an risamben nama. Apor nilo an risamben nama. Lahenlo. Kadokave dari channel ta. Labang ke itum kachinghon amei phu ketok alun lo. Ati-ot ta alangli si pilo. Laso alun ke nangpi amir along pusi do-iklo. Neli keset kethap cheng alun lo lake nangpi amir. Lasi laso alun kecha, nangpi amir abang ta neli chilun chenglo lake. Bihai Studio Horen Tokbi pu alongsi recording lo. Nampi amir manang, manang, nangdun amir manang. Nedung anelevang, puan nesengve kangsam, prayune nesengve nangphan. Nampi amir manang, manang, nangdun amir manang. Nedung anelevang, puan nesengve kangsam, prayune nesengve nangphan. Nampi amir manang, manang, nangdun amir manang. Labangso alun. Kadokave archet, archet ta. Ketok ati-ot kipi. Ketok ke nelitum kachinghon hai. Joysing Teron pu aphrang nelitum dorapetlo. Alangli pen neli ketok keraplo. Lapen ati-ot ke neli methang mati kipi-ikdetlo labang ke. La ke nampi amir. Neli kelun cheng alun lo. Ladet pensi, chomna kru abang neli Karbi Anglong chepatedunlo. Om heta than-iklo, lasi longdun-ikphitlo dak pen ke neli. Oh. Ilitum nangli kai lamu, nangli ha bihek pen. Pen, jutang jubat kacherap pen, penang an alam ilitum pali damlo. Lasi nangli, kosonsi, nangli hem asor aphan chetong-iklo? Neli hem asor aphan kachetong ke lapu helo. Nelitum alang sitame 1995 pensi dak kevanglo. Kodak? Neli sitame ladak Taralangso. Taralangso. Oh. Kachepate along. Oh, chepate along. La, ke? Haimu Chetar kebiji pu. Oh. Alangli dak vanglo. Ako neta 1995 pensi vanglo. Tarik 15 arni si alang ta kevang. Neta dak kevang. Oh, paya. Lapen nelitum chepate de ladak competition dodunbom, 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 dodunbomlo. Oh. Penang le dunlo. Bihar, Kolkata, Delhi ta dun-anglo. Oh. Le dunpiklo. Ladak Karbi Cultural Society along nanglerok pen ke ikopailo. Dunlongpik. Bihar, Kolkata, Banaras, bithi bitha nangli le dunpiklo. Lasi dunbom, dunbom, dunbom. Anke dak nelitum la kedunbomlo ko drama ta klem rapetlo. Oh. Drama ta alangli ke neli hem asor ke All Assam Supporting Actress kelong cheng amang neli hem asor ke. Oh, baik. Non ta alanglilo certificate do. Oh, baik. Kangting Asampri along si alang along dun. Supporting actress. Kadokave arni chara tha. Alangli actor aphan sitame. To party lo. Lapen chepate dunlo lasi ke neli abang ke Longchandra. Lo ekdom khensi apart si endunlo. Alang neli hemsor abang ke Kajir. Hadak abang neli ingjirpi lo. Oi. Ahok. Kalang lo, oi. Labang ke. Oi. Ta la, ha ta Lamarjan along chot bo. Lamarjan along. Haladak pen nelitum chetheklongbom, chetheklongbom, chetheklongbomlo. Kelang mek chekengjet amat nelitum ningdokdetlo. Oi. Oi. Hemsor ningdokdetlo. Ako ningdok ta rat angno si ne karju. Kopi chobalo. Chepatute lata. Rat angno ma? Rat angno ma. Upaya. Dokmoka along. Haladak ke imu theater dambom ahut he. Neke majok hane ning samse neke nangphan dei neke. Rat angno lo? Rat angno lo. Alang abang ke kathera si nang amhang irsi le he. Ne abang pai lo chepaklang dak lo. Rat nang chini mane itum abang, laso dulongverlo dak lasi no tu anta dulongverlo. Kadokave arni chara tha. Bo, tumu danger ko tu. Lasi an vangbom, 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 vangbom pen nelitum hem rit chobochelo. Choboche ko pulo. Anke rongsor abang ke neliphan nangchinilo. Nangli ke lun ta nangthanpik, unit ta thanpik ko. Nangli song song do nangpo. Longle ta nangliphan nangpekpo. Lasi seta, risomar ke nangpipe dei, risomar pulo tangke, pusi rongsor nangpulo. La gaonbura atum la non chevojulo. Banghini de chevojulo. Alangtum abang. Kalilo neke ning chedoktang dolo neke. Oh, dolo nangchini, nangchinilo. Nangkechok pu longle longpo dei nangke. Longle ta nangpeklo. La ani jongsi ave asonte nangli longle long. Longle longlelo, ahok lo ke. Oh, ani kelong pen nangli longle ta longpinlo. Longle ta longpinlo. Upaya. Ahem sitame kekimtang si abang nangpi. Upaya. Ilong ni. Lapen anke hadak kedampo pu tame kachinghon nai karlitang lo Joy Bey abang. Lapu kalilo. Kasu ta nanglodunlang. Pule pukok hai te chutun chudang hamu nanglodunlang. Upaya. Nanglodunlo, jalo nangbidai lo dak pen. Dak, noktum ta tum tum tum. Mo dak pen vangbom, dambom, nangtum dunbomlo nang. Dunbom, dunbom. Penang dun ulang itum. Cepat, ekdom ma culture abang ke, iri dun itum te pinon anta mo thi pinan si neli lo abang ke, culture abang. Alam abang ke, kechi abang ke pela. Non non itu. La Serjang abang ko-an lo se. Oh, ahokpet ke, la abang ke, neli Serjang banghini. Banghini? Inut abang ke, Longbi Phangcho pulo. Penang ke second year lo. Okay. Lapen alang second year lo, lapen alang abang ke Karbi Anglong Eastern Boy pusi YouTube along ke chipi. Sager Pangjar ereret alang le abang ke. Upaya. Alang ala abang lo. Lapen la akleng abang. Akleng abang lo. Lapen akibi abang ke lake alang kacharli Wushu Championship, Wushu. Lapen aphrang neta kecheteng thekdunlong ori. Ke neli sepo opu neta chetengdunji pulo. Nangning hang ma pu hang. Amat alangli Home Body Therapy aphan neli pilo. Oh, ting thanbom nang ta kachun chong chong chong. Neli sepo ta nangcharli di tang hong. Kacharlidun pilo. Amen Lamsing Thangpu pulo. Lasi alang abang ke Arnam ahirjume, jo, la alangtum master ahirjume pi pen, kethan pen, kethek pen, kethan pen, ma laso ateng charlidun pen amat alang abang. First, Karbi Anglong along pen tame bang pu gold medal alangli vandetlo. Lapen chot kali alang ako Karbi Anglong la, Karbi Anglong tang pen Assam along tame alang damlo. Alanglitum akchinghon a master atum bang toidun thulo. Holo dak kachetengdunlo. Alang abang hadak ta gold medal vandetlo. Oi. Gold medal vandetlo. Lapen gold medal vandet pen alang. Gold medal abang ke. Alang la Assam along gold medal kevan-i ke alang along kerapdun. Lake ilitum akachinghon EM Surjya Rongphar alangli cherapdunlo. Lapen hala ilitum kachinghon nai ameiphu Chandra Singh Kro alangli ta cherapdunlo. Alangli ta hirjume kaiketa alang pidunver. Alang abang aphan. Lasi alangli men ke Thronsing Phangcho pulo. Kan ispo ke bisi abang lo ke. Non amastor atum anta ladak do. Lasi lapen non la Tamil Nadu kedamji aphan abang la Assam asor select det. Oh. Lasi laso select det lo nangcherapdun. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang alangli ta nangcherapdunlo. Neli ning sampik alangli ason ason nangcherapdun, arleng kethe atum lapuson ason antusi nangcherapdunji aphansi neli ako neli hirjume chohang thulo lapen antusi lason kabor-idun atum kethek kangtung osomar atum aphan alanglitum lapen rapdundet rapdundet pu ke alangliphan antusi arnam hirjume pithusi antusi alangli akangtui angdeng damthudom antusi alangli CM, alangli kechudun dulongverji aphan lason thot a CM ke neli ke alang la charli thon kerapver atum aphan ke neli ahin pen neli chitingri un-elo lake. Kadokave arjaro ta. Ante ilitum nangli kai lamo abang, ilitum pajoche aphrang ilitum lun jirni abang, nangli concert ke kimi dobom. Ilitum arjulonang lapen oso aphan ta la amen bosonme ke? Ronsing Phangcho. Oh, Ronsing aphan ta ilitum chipu chihut padolonang, lapen alangliphan sitame karchoji pu ani atum ta vang. Pen alanglitum instructor atum ta vang, lasi alanglitum pen ta ako chihut padolonang, nangli ahin pen abang ke la lun jirni. To, tangte. Tangte lake YouTube along pi-et lo. Kajok Borok pusi pu. Kajok ta pu Borok pulo. Kajok Borok. Isi pulo tangke laso lun Kajok Borok pulo tangke, isi pulo tangke. Bang ko puson he di. Ini ke cukup. Kachi barak, kachi balak, hansrong lum la. Du, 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 mati hadi. Oh, ya. Ni laso, apa ta isi bang halatum, pu, ketok bang pule. La ketok amen tangke lake pu. Vek nangpo ni arnam lo ketok vek bang ketok bang ke lake. Kalang. Lake John Teron, ati otalang si kipi. Lasi, laso abang si, lun-ikpo lake, alang abang pulo Kajok Borok pulo nang isi pu, isai duri, atum aphan pu he hodi. Lason, pila pupo ho, si, tingki plek, pine ason, pine ason so duri, latum masi Kajok Borok tok, pu dudu mati. Tok ta Kajok Borok tok alun arjulonang. Ta. Nangli pancing, oh? Milon ne chiri dun rok rok, wrong number pen chetong lo. Apa ya? Thoipi akajok borok, mendune arun dodun. Hey! Lapu jo. Oh. Hey! Milon ne chiri dun rok rok, wrong number pen chetong. Thoipi akajok borok, mendune arun dodun. Mendune arun dodun. Dihini hanang parlok to, dihini lok thek kesung. Mendune alon dotang dota, nonke nangdode pupo. Nonke nangdode pupo. Hey! Milon ne chiri dun rok rok, wrong number pen chetong. Thoipi akajok borok, mendune arun dodun. Mendune arun dodun. Kadokave arjaro tha. Nangli non, ijir. Labangso program nelitum nangli kai lamo chiki pajoje aphrang aphrang non ijir lo nangli hala akimi ba. Oh, akimi. Labang ke. Jorlang vanthani kasang. Hurum kipip ajorlang. Ranam nangkupi kanglang. Labangso alun ketok lapen ati-ot kipi. Ilitum kachinghon he. Alangli Central Committee along alangli sitame kepadopik abang pulo Boleswar Hanse. Ati-ot ke neli methang si kachipik lo. Lasi Jorlang Vanthani Kasang Hurum pu ke nanglitum kadokave sitame chini hurlo. thap pen antunpo, pati pamepo, anke la phule along sitame tibuk me thappo, longle ahut vangpo, pipchokpo. Ningkan isi ansi ulai-i labang. Abosok pachemandet. Laso abosok alongsi lake alang kemenei kedo lo. Aphansi khurung kepip ajorlang pulo. Upaya. Jorlang vangtha ni kasang kurung kipi ajorlang ranam nangpi kanglang. Jorlang vangtha ni kasang kurung kipi ajorlang ranam nangpi kanglang. Thanthili ranam do-an pen charchung charchak kedo-an. Buchi song simi aphan jorlang vangtha ni kasang ranam nangpupi kanglang. Jorlang vangtha ni kasang ranam nangpupi kanglang. Jorlang vangtha ni kasang ranam nangpupi kanglang. Odei arnam, omi arnam, okim arnam, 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 chithe, chithe, purang, purang. Penghu kethe, penghu kethe, hem angtar, hem angtar, than arnam, tili arnam, longri arnam, longpat arnam. Ne don atum, ne rap atum, ne bi atum, ne rin atum, bochi le me, tonte le me, chuki le me, chorak le me. Ove kangtur chale kangtur, puru kepun, thanda kepun, ingso kepun, ingso kepun. Pithe kone, hai pithe kone, bolong kom bebe, bolong kom bebe, bochi lang bebe, sonte lang bebe, kim lang bebe, ra lang bebe. Abi sedak, abi sedak, odei arnam. Kado yari chara tha. Isu medet ko lagi. La, la, la. Na, labangso lunjir malo toke, nali. Bangso lunjir ketok. Last time itum kachinghon nei. Atok bang pu Boleswar Hanse lo, lake neli mahai lo, lapen ati-ot chokche te, te neli methang amatsi ati-ot pidun lo. Jumim pi lo. Anta hala Karbi Club pen jutang jubat keplang alun do mai. Oh, do. Te la nangpavik noi, ke ilitum hala osomar do mai nangpachini than padu. Chokche, chokche, chokche. To tangte. Labang ke F sharp minor. Pirthe nangkahache Karbi Club along. Lake madu kachini hurlo. Bangso alun ketok. Lake ketok bang aphan ke lake aphrangsi klai kenangsot. Lun ketok atum aphan arnam lo. Isi laphan chitini un-e lo. Lake lama ta Boleswar Hanse lo. Oh, neli mehai lo. Oi. Lapen chokchedet pusitame lata ati-ot neli methang amatsi neli chipidun det. Oh, nangtum milim pupusi. To tangte, dana. Pirthe nangkahache Karbi Club along. Riso nimso rong aje pu amen kachelong. Pirthe nangkahache Karbi Club along. Riso nimso rong aje pu amen kachelong. Pirthe nangkahache Karbi Club along. Riso nimso rong aje pu amen kachelong. Jutang juba karchi damli along along. Pining an ke sertali nipun amen nangchelong. Dak Ringhong Thulang Tara along. Dak Ringhong Thulang Tara along. Pirthe nangkahache Karbi Club along. Riso nimso rong aje pu amen kachelong. Pirthe nangkahache Karbi Club along. Riso nimso rong aje pu amen kachelong. Bangso alun nang final to, nangkerapdun. Ilitum kachinghon nai Karbi Anglong Autonomous Council along mena parno-ikdetpo. Surjya Rongphar si bangso along nangkerapdun. Alangliphan neli kai abang neli ketenem-etlo, alanglitum si neliphan nangkerumpon. Choro parlo, ilitum labangso lamthe isi ajai mek along ilitum lunsepo kachinghon nai, alangli lam pin apor nangchipidun. Pen alangli akai alam sitame ilitum thek pen sitame penang alam ilitum chinidunlo, pen nelitum bangso kethe ketheng alanglitum aphan sitame ilitum Karbi Anglong Live pen nangtum aphan kero pipajirlo. Tangte ilitum labangso ajai mek abang ke alangli tonpon lonang, ke ilitum aphan ilitum chinidun. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang atum aphan kardom chipipon-ik nang. Kardom. Kardom Karbi Anglong Live kelang atum aphan, non abang ke ilitum chingki chethan pado thulo nang, ilitum kachinghon nai, ning chethe nai alunsepo, Sir Minon Phangcho, lapen pu alangli achor, Katu Beypi, ami Katu Beypi, lapen alanglitum Serjang lo. Alangli ke gold medalist lo, alangli ke Wushu along All Karbi Anglong labangso kachepate along sitame alangli gold medalist kevan abang pulo, lapen la-anchot ta kelang All Assam along sitame, All Assam labangso Wushu championship kedo sitame alangli gold medalist chepalongdun abang pulo, lapen alangliphan state level pen alangliphan, alangli sports aputhak alangliphan isi ansose angsong nangtu kepali ponji aphansi alangliphan puthot alangliphan Tamil Nadu aphan sitame alang selection ponlo. Lasi ilitum akhei aphan nongme kevan abangphu ahokpetlo. Lasi ilitum choro vek nangji athema la-an pin arta pen sitame api apo atum aphan manpeng manbong vanlo vanlo, ako ilitum akhei aphan sitame van evanpilo, lasi alangliphan sitame ilitum choro vek nangji. Lasi nangliphan ke penang anadi nangliphan ke nangkarchu sitame dolo di, CM sitame nangliphan nangchoro ponlo, pen EM atum Surjya Rongphar pen chenglok lapen ladak ilitum Jutang Jubat along ilitum KCS Central Committee amaiphu Sir Chandra Singh Kro sitame nangliphan kageda arijumi. Lasi nangliphan nelitum Karbi Anglong Live pen sitame kero pipajir. Tangte Ronsing nangli ahin pen nangthanlo, nangli kosonsi bihek pen nangli laso karate ahin kosonsi nangli ning kehanglo? Kardom, neli men Ronsing Phangcho. Seperti itu? Neli aphrang ke drawing nasi ning ha. Oh. Anke lapen damchet ahut ke, oh, la miss atum, itum miss atum practice dak Karlang Silong dover ahut, theklong long ka. Komat miss bang? Miss Hongbari, anke, oh, itum sir Baisong, ya. Oh. Alangliphan practice ahut kethan than theklong boi. Oh. Lasi neli dak kelang nasi ning kehang. Amat neli puan perjitelo miss ha. Nangpar Jupiter lo amat neli practice dun-ikphit. Apo kroiphit? Apo aning jangje je ma, athema alangli ke lunsepo. Chongna ok kepu, kosonsi nangli karate nang ta chongna ok tu nangpo mati ko, nangpo. Neli po aphrang taekwondo si charli. Oh. Lasi, oh, neli anta la sting nang support o. Acha, acha. Neli pai ta charli aphrang ahut. Kopilo? Lata karate charli. Oh. Oh, paya hem sisi tus tus sasang lo. Oh, komarli. Okay. Lasi neli ta lahin nat, Wushu nat ning ha. Oh. Miss atum theklong latum hai darsi. Neli ta dak dodun-ikpo. Competition kedun cheng na? Competition ke Guwahati si dun-ik cheng ma sudah itu. Oh. Oh. Maksud ke neli rem dun-ikpo. Oh. Knockout nai war lo ning ha, anta quadruplet amat remkok. Oh, to kerem ke hai ke dolo. Anke laso pini konat lo, pati dun ya? Laso pini Dengaon to. Oh, Dengaon lo. Dengaon lo, Dengaon. Songkla lo. Oh. Laso dak ke ne level update ma neli 25 si tenglo, so hai. Oh. Oh. Kate laso pini konat lo gold medalist? Dak det pen ako penang Guwahati alongsi dunthulo, Guwahati along gold medal longlo. Ante nangli kai along, nangliphan la-an ke isi, la state level along chot lo, nangliphan ke national level along sitame non nangli pathudun pote nangliphan CM sitame nangliphan approve kajir pen financial support sitame. Tangte nangli labangso journey along, nangli maphansi choro kang? Neli journey along ke la netum teacher supporter pen lo. Maphan lo kero kangtung? Whom would you like to give thanks? Netum Amish Ronghang lo. Amen Sir. Miss Songbari. Okay. Anke Sir Waisong, Miss Rosmita. Anke dak kedo Taralangso nephu president, anta choro kangtung. Youth atum ta lo, TYC atum ta support do. Okay. TYC atum ta, anke rong pen ta support do. Oh. Koson lo nangli la, nangli opponent aphan nangli along damlo pulote, kacheteng dam, kacheteng dam, still, mane, isi competition labangso ring along damlote, opponent nangthe dingpik, nigru nang ipakeng aphan lote, kopilo phere pahik phak do do lo? Aphrang ahut ke, 2022 ke phere hik do, non ke experience dotang amat pan phere ho. Tuntak, tuntak nang. Pan ho. Aduh, dari sana, sa. Non neli dak kacheteng nangchipo ke Cachar amonit ma. Alangli ta pan thek oi lang 3 months lang ko charli ke. Lasi ili bhaigo dun chet ha sapo. Amat tu phit hai. Kengkham turli. Oi. Kado yang chet ha? Pasot kachirapdun Dengaon sir pen lado, sir Mohen. Guwahati ke mapen lo kedam? Guwahati ke non neli po lapen sir nangdunji pu, sir Waisong. Oh. Alanglitum si nangdunji pu. Oh, Tamil Nadu kan, no? Tamil Nadu kan. Oh, nangli akhelo damlo ma? Apa kan? First time na. First time lo nangli train ma, mane road hem? Koson train ni ba? Road hem si thamlo ma? Te non chance lo, road hem si thamlo. Poisa avedet. Kado ya, kado ya. Lasi nelitum Karbi Anglong Live kelang atum aphan neli choningri pon kangjung alangli jo. Road hem chethap longle pin lang, road hem chethapdun longlo na. Athema sarpi sarbura atum ta alanglitum ne dak kulat si chubidun chot, lapen ladak jutang jubat along ke ilitum ke boreng ahoi ke dak ke avelo, ilitum ke dak ke honorarium lo, ladak ke ilitum khei aphan si kechepaduk tangdetlo apot dak pensi hajira longji pu ke avelo, ke CS along chepadukdun ke. Sitame alanglitum kavedet pusitame bor-idunlo, sopo aphan la-an angkang paledun. Si ilitum sitame anuttin sitame pu cherap chetudun nang, neli QR code mate alangli PhonePe nang, labangso itum YouTube channel, YouTube channel along pi aphan bor-ipo. Si anuttin sitame phokep phokep sitame cherapdunji aphansi choninglo, athema alangli Tamil Nadu si damji, Halloween adim si damji, itum cherapdun nang. Tangte nangli train chethap long ma? Batai kethom ni dolo. Train chethap long ma, plane chethapji aphan bor-i nang. Chethap te pina, chethap hai te di dang ni. Chethap haiji mo. Koson lo, te nangli hem ke, nangli kecheteng thek atu, nangli pai ta cheteng thek, nangli phu ta cheteng thek. Nangli hem si chethap lo te. Pilo, cheteng thup thup te di lo ma ma so. Chephong je pin nang ko. Oh, phong je pin nang de. Koson lo, hem ke hai nai ma lo. Ne pai. Kado ya, kado tha. Apa hai? Apa hai? Ela kimi hansi hai, chok. Oh, kimi hansi di. Oh, nangliphan, nanu nangkeveng, nangketeng, koson dolo ma? Ning dolo ma? Ning dolo ma? Aphrang yo song ko dukan hamu kan hu. Kado ya, kado tha. Oh, dukan hamu ing dolo ma ko? Uma dukan nang chok. Methang dukan. Methang dukan. Oh, paya, kanghu kine kita kopula mena munin si, hem ama si, hem ke kanghu pute kopula, kadi ma halo nepo. Kado ya, kado tha. Oh, la kanghu na ke lo lo mai pa. Ana arpu lo. Aham, arpu bena. Ai bong ngen arpu. Kami ko, laso pini inghu bong lang ma? Pano ela. Non inghu lo ko mai inghu jai lang. Non ke kanghu pilo non ke enlok lok chelo. Kado ya, kado tha. Nonke apai le kulat dokok ta, office chupu dampo, phanta jundet. Enlok lok. Agak tidak ya, koko. Te nangli kosonlo, nangli po ta lunsepo, nangli pai ta keriti, pen nangli pai ta kulat chibidun po, te nangli hem isi kaike mata ning karong di, kosonlo laso family along nangli, te theke rang, nangli ning arong ma arong? Arong, non ke neli pai ni po support dopik a. Alanglitum ayat along ta nangcherap un-o. Oh, bagus. Yang tam chun along ta. Lalo ahoklo, api apo jongsi cherapdun, osomar atum ta jongsi api apo maman si pithek pote. Ansose ilitum akhei ta chingthur ponbom po, lasi kadokave ta ari chale tha. Ante alanglitum aphan, alangliphan ka di kachoro mami me atum sami kevang pusi arjulong, lasi alangtum pen ta puthot ajai me deng kono na. Tangte nangli kejutsi ilitum ove kimi atum aphan di kopilo puji nangli, jasemet di, nanglitum apa ke, dhok atum ke, drug kecho, sekhor kecho, di cigarette kemong, pen di amena health aphan kaike mata di pavik, lapen di itum akhei aphan mano ne bisoi jang atum la, laso ahor si kedak. Lasi nangli abangke nangli po pai aphan ta man peng vanglo, khei aphan ta man peng vanglo. Pen nangli non Wushu International along along sami kepalidun aphan nangli bor-i bom pulote nangli ahin pen pilo message piji bisoi jang atum aphan. Kecharli ahin punon, nangli non kecheteng ahin punon, di mind ko, kosonsi control nangji. Chethan non. Isi aim do nangji ma ave laso alam than non. Life along ke isi aim vet nangji pu. La netum sar atum aphan than than non. Sabta akrong kaprek kaprek, aning hang kaprek kaprek. Konat ma aning hang, daksi focus vek. Focus vek tung, la-an chot lo. Lalo. Ahoklo. Si kadokave ta ari chale tha. Ante alangli pai, ni bepi aphan sami choro parlo lapen sar Ningdan aphan sami alangliphan sami chorolo. Alanglitum kachepaduk ajoine, pini alanglitum aser janglo. Ronsing aphan, alangli Karbi Anglong, All Karbi Anglong chot kalilo, All Assam chot kalilo, nonke All India along sami, Wushu labangso championship along alangli sami chepatedunpo, lapen itum Karbi Anglong arat aphan sami ilitum ahirjume pidun nang, ilitum cherap chetudun nang, ilitum kethe keding ilitum kacherapdun ason ilitum sami antin along sami arpu dolo, alangphan sami ilitum cherap chetudun nang, pen ahirjume pidun nang, tangte labangso ajaimek la-an lington pon nang. Kadokave ta sami ari chedun nang. Lapen kardom pidun nang. Oh, pu alanglitum hemtun isi lo, lapen adon arap lo, lapen aphi atum lo, lapen aphu atum lo, lapen teacher atum ta dolo, lasi well wisher atum lo, hemtun isi lo, lasi alangliphan karchoji lapen labangso karchoji aphan tang lam isi. Kardom, kardom. Oi, pini nime arni, pini neklar arni. Oi, pini nime arni, neklar arni. Jo arni keme nanglesi, ilitum hamphang hamchong ma jirpo jirpi don rap chot kalisi. Karbi akhei aphan isi kemenei arni pule hokdam ta melo. Athema ilitum abong lo, Ronsing Phangcho. Pini Karbi akhei, pini kepathu ahin la-an paphrang pre along sitame, pi alangli chepaduk, alangli api apo chepaduk, alangli don rap, lapen ilitum khei angbong kethe keding atum kecherap chetu pen pini arni ilitum aphan Karbi akhei aphan kethen tan anong nam mate alangli ke inter district Wushu kepathu along gold medal pini kelong ke ning arong parpiklo. Si alangliphan, alangli kai ansose ili Karbi akhei ke sport nathu ke paphrang le pinlang pini arni ta. Laso paphrang pre along sitame alangli ke ansose akantui angdeng ang pale thu undi lapen bhobishyot ke Olympic along ke Karbi atum ke ave pinlang. Apot Olympic level ta alangliphan ke, kele aphan helo o-elo. Athema alangli ke district level pen non un-etlo, non ke state level pensi alangli Tamil Nadu an ko batu dam chupo. Pulote alangli ke state player lo. State player jongsi Tamil Nadu along ta alangli jongsi successful, ilitum kadokave ahirjume, arnam ahirjume, arni ahirjume, kadokave kelong pen jongsi alangli Tamil Nadu along ta un-unchit pulote alangli ke national player si mar-ikpo. Jongsi mene national player le manlo pulote, Olympic kele aphan ke helo pik kedet tahai lo, lasi neli chinidam ke, lasi alangli ansose arnam ahirjume athema nelitum ke, alangli api apo pen ta nelitum ke aron atang ta isivet lo, Karbi Bhoktitom Trust si non do-ikbom, si Karbi Bhoktitom Trust along kaiketa nelitum kardom kardi ta alangliphan ke kaiketa panong ponlo, Lason thakthak si Arnam ahirjume alangli longlo. Ansose alangli kethekdun, keredun aphan ansose Arnam ahirjume nangpithupo pusi ning chethelo. Lapen bhobisot ansose okpran me-et mephun pen keme kechok kelong pen kethe angdeng ansose kelengdun pen lapen ariso ejang atum aphan, pini Karbi ariso ejang atum, o-emi atum aphan ilitum theklongdam, kecho kejun pen kangri kangkrang asonsi ke-ong. Lason adim along abangke alangliphan ke ilitum ke non alangli ason kethek jongsi klangbomlo putangte ilitum aphan ke ko-an keme, ilitum a-youth atum ansose kangri kangkrang, kejun krak chokrak lason kalidet ra. Jongsi itum athema ilitum ke tribal aso pinak, inglong aso pinak, ilitum ke isi kangtang do, isi kangsak do. Pulote ilitum jongsi kecho kejun kechere muchot, kedo kethap, keklem kedam ilitum jongsi asapo angthikjak pulote, ilitum ke non Ronsing Phangcho le pini ha state level keledun, national level keledun ason thakthak si ilitum a-youth atum ansose si kethe keding ba sport ahin paprangji aphan avarsai doji pusi neli ladak pini media korte atum jo neliphan ta ithevet lam nangji aphan apor nangpi pen, apor alam pachoro pen laso alamthe message neli rat ta pi bukan. Choro pa. Tangte apai aphan ne abina. Koson lo, ning arong lo ma? Ning arong. Chomnao kephu pen nangkechelanglo. Nangser jang atum anta je. Non ke nanglitum aphan khei aphan pen nanglitum hemtun isi aphan nongme vanlo. Nangli la Ronsing aphan pilo puji? Tha lo mane ansose si bor-i non pusi pulo he. Oh. Ansose kepathek non, ansose kepare non. Lasi kadokave nangphan nangkerapdun, nangphan support atum aphan anse tame hirjume ako hangpon non pusi pulo. Hem pen ke nangli si kehai nai pulote, laso kehai ke ale dolo pusi nangli chetheklong osomar atum aphan. Di si rules hailo ate. He, neli hailo, bihek pen lahai osomar hong chonche. Oh. Hong chonche la non ningkan hini bak si dolang le chon. Lasi train kachethaplo, akehelo kedamlo pu la kedun cheng Guwahati chetengdun cheng henlo la akehelo kedun long cheng. Mane bus avi ta chethap un-e, amatsi la miss atum aphan ta pulo, sir aphan ta pulo, lake bus pen dam un-e. Pu amatsi latum abang train pen si damlinlo. Amat halaso dihu abang ke kacharli ta kecheng la. Chiklo jon sose chet anchot lang di. Seta me halaso abang remdundetlo. Hala national player pen purilo. Amatsi halaso keremdetlo he. Si ako chuneng seta me do, chuneng konane do seta me labang keso cholonglo komat. Laso abang ke dong un-edetlo. Si ako penang seta la Karbi Anglong, All Karbi Anglong, Dengaon along si bilo. Kedamtang achiklo si dolo he. Hadak gold medal longdunlo, laso pen ning aronglo neli ta. Ning aronglo, ansose ako Guwahati dothuji pulo. Amatsi ning aronglo, tangka ajat pusitame bikilo. Nelitum methang long un-e an sitame EM sir atum aphan, Surjya Rongphar aphan chiningrilo. Dak ke CS a president amat ta chipidunlo. Amatsi latum aphan anta chorolo he. Ning aronglo. Lapen kami sitame rat ahirjume lapensi neli sota undunlo pusi mathalo. Lasi ning arongpiklo, kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame ansose ahirjume nanghangpiji aphansi chiningrilo. Koson lo, as a teacher di, nanglitum si guide lo nangtum, nangtum dak Taralangso along la training pibom si alangli sam nangtum along pen isi inspire lo di, si nangli ahin pen pilo pi puji laso sopa? Neli ahin pen ke lapulo non kepathudunji aphansi pini lo anose jakong pidunji aphansi itum bor-iponlo. Koson lo, also technique pini, koson lo also singing. Lalo also atum, so, pini student atum abang ke pini o interest dopik nangcharli atum. Pima ke thekthe ason ta nang-arjupo, neli ta ko anose kethan ta pini horongpo. Anose ke also atum abang ke thekdaphrang phrang pule yo. Koson lo. Koson lo, how do you feel, mane non nanglitum kethandun pen pini Ronsing ke Tamil Nadu along state level along ledunpo pulote, koson lo nangli kethan student, koson lo, how it feel? Neli abang ke ning ta arongpiklo pen ke proud feel pik ano neli methang aphan ta, athe mane nelitum si kethan ta dak kethan chenglo, pen kosonsi kecheng nangji ma, kosonsi ketur nangji pen chenglo, ako alanglitum abang ta chepaduk ta chepaduk-olo. Lalo alanglitum ta chepaduk ajoine ako hem atum pen ta support. Alam abang ke hem pen ta support longle pute ledun un-e nang ta. Alam abang ke neli abang ta kepho lo labang ke. Lalo neli aphan ta support dun hem atum pen ta he. Lalo neli ta national along ta Duibar lo, medal van. Oh, congratulations. Tadi seta ta. Lasi anso se bor-i pon nangpo non la national pathu dampo, la national along pen ta medal van nangpo, an mai bor-i nangpo. Lalo ke non practice ji aphan ta alangtum abang hormu abang ave lalo. Instrument hai abang ave lalo, asiksak abang ke lale dolo pulote practice an abang sapso joi muchot po. Lalo ni pen ningje abang. Okay. Kosonlo nanglitum ke jirpo di nangli, kosonlo nangli, as a friend, lam a level kelidun kospilo ningje? Ning arong lo, jirpo abang thong bong inut la-an lidunlo, ning arong. Nangli ante kopi angdeng abang lo nang? Neli ta chetenglo la, inter district chetenglo. Rep Nukau. Oh, thangthe. Kecheng cheng nang. Kecheng cheng experience ave ta la. Quarter. Kosonlo de, hao. Neli ta ning arong piklo. Athema itum bihek pen charli rapet ateng unti. First ke charli, mane kecheng pen rapet ateng lo. Lasi non alangli abang golan padang lo, ma ning arong lo an mira. Nangliphan ke tengku tengku nang na. Kosonlo, non ya apo along le dam na. Kosonlo, pilo puji? Ning arong pik alam lo. Pen alang hadak koson na Puron Sing nang haidun chilam, opo hai chin chilo ko hala phone kuri cheng mata ne abang la ne sita kechehok ong hadi papeng thekthedetlo ne, sita. Ne lo pu chingki thekthedetlo jom seta chon chedetlo, la ning karong lo. Gold medal vanlo pen alang kethan abang ekdom ning prek dak le. Lahok lo. To ilitum jongsi osomar, eserjang atum jongsi lason gold medal van pute kecharli ahin thekser pute ilitum ke di, anangsi kecho ta ning kangsam, te an avedet ta ning kangsam jo, api apo atum ke lahelo laso feeling le belek di, choro parlo. Tangte itum karcho ajai mek le itum dengpon nang. Ari saka. Oh. Handshake tipi.